Welcome, Red Fit, me on your right. Dark Studio, Mix and DJ, Room Production. Menurunkan karenyo hati jalan basilang dan tampu ajuo mbak itu bandang cinta ka adi mbak itu bandang sayang ka adi. Asuang kita nan badang akan mangkonyo tasisi denai yo gampang banang adia picayo yo gampang banang tak padayo. Waktu untuk menjalekan denai tibo adia berjalan denai tamanuang adia tagalan denai imbau-imbau adia lengakan mangkonya hati semakin kuyang onde yo jae banang. Asuang kita nan badang akan mangkonyo tasisi denai yo gampang banang adia picayo yo gampang banang